Hello guys, assalamu alaikum. Ken asón onora bekkún? Acá gorí onora bekkún bála asón. Tó onorálla areggúa video loi aiyí, ze video gán MNF or babote. Guys, añí MNF or loi yar age duwá tinna video banai félaiyi. Onora beca beci video inor maze support diyon ar onora saiyon. Ar MNF or video maze bout dóro onora comment goijjon, añí comment in fori saiyí de, onora kissúye positive comment goijjon ar kissúye negative comment goijjon. Guys, positive ar negative iyan óilde onorar átor hotá, onorar dilor hotá, añí tó bekkún onorar uore sári di. Tó aijja ekkán video loi aiyí giyói, MNF or solon añára video ekká sai. Onora yó son, añí yó sai, añára bekkúne ek fuáti sai. Ede zoruri hotá hoiba ena diya. E koumor halot dekíyore, koumore ode ode Ruáingga koumor zara niki tuáñrare foto moto gorí félaiye, tuáñrar dec báinge, tuáñrare beizzoti gorá báiye, tuáñrare zulum gorá báiye, tuáñrare haitté maijje, Bormar áte tuáñrare zulum gorá báiye. Ode ode unor zun niki gujja asé, une ode ode ammote tuáñrare fakkaraiyore hátot loito sar, etolla aijja hotá in hoó de. Yar age beca beci tuáñrare hotá ókkol hoiyí, mana goijjílam Ruáingga koum ókkol tuáñrare. Lekin tuáñra ek hotá galali goijjíla añáre. Tarfore añáttu honó osubida nai. Ekbar tuáñra sóiyi maze aiyó, hákikotor maze aiyó. Aijja foijjonto tuáñra Ruáingga koum ókkol hákikotor maze ai no faro. Tuáñrare aijja foijjonto dúka di farer. Tuáñrare aijja foijjonto tuáñrar bútore manúic banai farer. Hontara, zune niki Ruáingga koumore zulum goijjé zalem ókkole. Ín manúic honnún? Ruáingga koumor edin zulum askar edin keéngori óiye? 2012-r baade Ruáingga koumor zulum óiye, Aikka homma de. Íyanor bahana diyore Mongdu bosti keéngori toba goijjé? Ín hone goijjé, kiyólla óiye? Ruáingga koumottú edún dhoóñr dhoóñr organization ókkol accíl de manúic ín hoçé gil? Aijja foijjonto zune niki activities gorer manúic ín gil hoçé? Ín nize mari félai táikkil. 2012-r mamela yían loiyóre, yían loiyóre uçíyore, añára Ruáingga koumore giya gorer de noóile basa foribó buli hoiyóre zai. Ziín basi accíl, Mongdu bosti zon, yían foijjonto keéngori toba goijjé? Ín goijjé hontú, keéngori goijjé? Zara niki aijja tuáñrar muntu zaiyóre, tuáñrar hátot loito sar, ítara goijjé, ítara gorá báiye. Ín beggún ítara, ín beggún camil asé jinis inor maze. 2011-r maze ARU hoó de íba boinné. Banaiyé de hone inore? Ode ode Ruáingga koumottú furan furan hoddún partir zimadar ókkole. Dhaktor Ukaddinore banaiyé. 2011-ot, 2012-r maze mamela yían, Aikkafor mosola yían uçí aiccé 2012. Yíanor bahana di ela Ruáingga koumor uore ziín niki Mongdu bosti zon asé, yían toba goríbolla plan program banai félaiye. Hone banaiyé? Ruáingga koume. ARU banai bade ARU ye Saudi Arab homma de ki banaiyé? GRC de jaliyat banaiyé. Jaliyat de GRC hoó de íne ki banaiyé? Héntu Saudi Arab ottu Bangladesh giyé, inor giya member ókkol, ére de rasta beggín clear goijjé. Ar er bade Ataullare banaiyé. Ataullare banaibar age, Ataulla Arkanor zobinor maze zaibar age, rasta kúlibolla buli ore RSO re átot loiyé. RSO re átot loiyóre hoó de tui thiañ hodún lobi? RSO hoó de ibá thiañ bade kissú no dibi. Ére hodún RSO r manúic asé Saudi Arab maze. Tuáñra Ruáingga koumolla ham gorór buli hoiyé, dawa goró, tuáñra engori zulum óiye de, tuáñra hoçé gila hoilé. Hoó de RSO re hoó de thiañ dile niki maincé hoó. Ítara thiañ bade kissú no dibi, ítara thiañ, ba thiañ RSO. Rasta de kúlor modde hotá, añí hoiyí de hotá, honikere no diyum hoiyí de, honikere no diyum. Ahérottú aiyére ekzonor loi ekzonor gícagíci. Ín bútore uggúa né, uggúa public ore, ARSA hoiyóre, ARSA r loi hoijja bader, ARSA r maincé ARSA hoi hoijja bader, public e public e, ek party ek party deri horan, lekin bútore ín bekkún uggúa. ARU, GRC, Jaliyat, ARSU, folana, dosana, zedún asé, activities gore zedún asé, beggún uggúa. Beggún uggúa de dolil ki? Sobut ki? Há, tora sobut di diya. Aijja foijjonto manúic hún miliyóre e hotágan no hoó de, añára Rohingya koumor zulum óiye de hín keéngorí óiye, yíanolla investigation team bana zouk, yíanolla investigation gora zouk, tazarot gora zouk, inor hákikot ki neeliyóre añára koumor muúntu aníbolla sai. Honíkka hoiyé de asé né? Nái, kiyá? Ín hoilé mottor, ín zodi goijjé de óile mottor, tará dóra háibo de tolla. Ín tarár uore aiyóre foribó de tolla. Yar baade, yián ekkán dolil, dui lombor dolil, aijja foijjonto Ruáingga koumor uore añára giya gorí, Ruáingga koume ziyán saá añára yián gorí, éilla hoiyé de asé né? Nái. Arkanor zobinottú ze manúic niki zulum háiyore aiccé, tará zaráre saá, taráre añára help gorí, taráre añára support gorí. Manúic honnún, bút goríyore baade dahá zaibou de manúic honnún. Bút goríbar nam honíkka dóijje né? No dóre kiyá? Tará hoibá de ettó dilor bútore dhor dekí, Ruáingga koumor uore zulum óiye, tóile añáráre Ruáingga koume ne añáráre bút no dibou. Nuwa kissú manúic aiyóre tíaibou goi. Nuwa kissú manúic aiyóre tíaile mottor añárar uore ki goríbou? Añára za kissú goijjé beggín tuwaiyóre bair goríbou. Dolil ókkol, sobut ókkol tuáñrare didde. E dhore Ruáingga koumor jinis ín no gorédde tará. Ruáingga koumor hálot de ín, ín gorí Ruáingga koumor muckil hál óibo de. Lekin ín goittó no der, ín no gorór kiyá? Fura koumore fusár gorí, añí tuáñrattú fusár gorí di, tuáñra ín no gorór, no kiyá gorór? Añí ziyán hoiyí yián no fúnibo de, tui ziyán hoiyí yián kiyólla fúni mara, tui honnúa? Há? Hoto beggún miliyóre gorí, sudda, sudda ekkán ere miliba. Sudda háito ókkol, Ruáingga koumor zulum goijjé de manúic ún. Ún loiyóre milito, kiyá, keéngorí? Honódin ói no fare. Ó Ruáingga koum ókkol, jinis ín honódin kobul no goijjó tuáñra. Mumkin zin óibo. Añí tuáñrare zin mocuwara din loiyó. Ín video ín share goijjó. Hár uggwá maincé share goijjó. Ruáingga koumor hane hane foóñsaiban. Tuáñrar uggwá manúic insán banai faribo sai tuáñrare. Zindigi goródde ín ar zindigi, gorur tolot zindigi goródde tuáñra. Golti tuáñrar nái niki Ruáingga koum ókkol? Tuáñrare Allah akol no de? Tuáñrattú akol buddí beggín tákonor baade tuáñrare gorur tolot geze bate golar maze dóri dile thani keéngori fare? Ar tuáñra sarar fitiri duñror kiyólla? Foicá loiyóre. Foicá loiyóre dec besi félodde tuáñra. E foicá hoggwá thiañ de de maincé ínor duara, ín le tar gan gaó cúru de, tar bútore tali maro de ínor duara, fura dec zargói de, decor kimot honíkka di fare? No fare. Ekkán dec báñgile, bor dhoilla manúic ókkol aiyé tiyar tiya gai. Ki goríbolla? Koum ibáre Islamor din asé de nelai félaibolla, hodún manúic aiyé tiya gai. Ruáingga koumor maincóre hóraf goríbolla hodún aiyé tiya gai. Ruáingga koumore decóttu nelaiyóre bidecor maze supply goríbolla hodún aiyé tiya gai. Ín sóna tuáñra, añárar koum hóraf hóraf goijjó goi. Éçe moto ar hodún aiyé, ar hodún endilla goríbo de. Ei koumor muúntu beijjoti óibolla hodún dekí de no, ar social media maze dekí de no na. Maiyafuainde lenda ónne, maiyafuainde gan ganne, maiyafuainde ezzone ezzone hotorilla bura hotá ónne. Ó, añára bos serif hotá iín hókkan hoiyí de, hoilé mottor añárar gala goittó. Mane, aijja tuáñra buzí farar bolla hotá hoiddé iín. Guys, onora video gán saiyón né? Onora video gán saiyé de hámaká de buzí giyón goi, e manúice video maze ki hoódde yián. Guys, añí honó dóronor, añí e manúicore hóraf gom yián añí ejjó no hoói, añí noó hoiyúm. Hóraf de gom hoóinna añí hoónna. Hóraf de gom hoibán de onora. Onora public, onora publice support goríle táke, support no goríle no táke. Aziya añí hoói, aziya añí eddúr aiccí de bekkún onorálla bóli. Onora añár video saiyón, añáre support goijjón, étalla aziya añí Allar rahámot onorálla bóli eddúr foóñsi faijjí de. Toh guys, onora hoón, e manúicor video gán onorattú keén laiggé? Toh onorattú ziyénlla mone hoór, éilla onora comment gorón. Añí just comment gín saiyúm, ar comment gín saiyóne añí kissú onorattú cíkiyum. Toh guys, añár video gán eddúr, onorattú saiyóne bála lagilé like, comment, share gorín ar face tákiban. Ar eddúr video saiyóne dahóla dilottú cúkuriya. Assalamu alaikum.